Рӕстӕг, цаутӕ, адӕм. Куыд баст сты кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ цавӕр ногдзинӕдтӕ хӕссынц семӕ? Рӕстӕджы сӕрты иннӕ фӕлтӕртӕм цы фӕхӕццӕ кӕнӕн ис ӕмӕ адӕм сӕ фӕстӕ цавӕр фӕд ныууадзынц? Ууыл ныхас кӕндзыстӕм не студийы. Абоны равдысты ныхас цӕудзӕн ахуырадыл, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та ирон ӕвзаджы уроктыл. Цыфӕнды паддзахады фыццаградон хӕс у йе мбӕстӕгты ахуырад. Ахуыргонд, ногдзинӕдтӕм тырнӕг ӕмӕ йӕ мадӕлон ӕвзагыл чи дзуры, уыцы адӕм кӕддӕриддӕр хъуыды кӕндзысты сӕ бӕстӕйы рӕсугъд фидӕныл. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, мадӕлон ӕвзагыл чи дзуры, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн, мемӕ сразы уыдзысты нӕ абоны уазджытӕ дӕр. Не студимӕ ӕрбахуыдтам Нӕкуысаты Иринӕйы, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕджы ӕмӕ Сидахъаты Анжелӕйы, Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хистӕр ахуыргӕнӕджы. Алы боны гас нӕм цӕут. Нӕ разныхасмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕхӕдӕг дӕр бамбӕрстат ӕмӕ уӕ ныхас сӕр дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ууыл уыдзӕн мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ нӕ алчидӕр йӕ фӕстӕ цавӕр фӕд ныууадздзӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕ цӕуыл сахуыр кӕндзыстӕм. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй хуымӕтӕджы нӕ загътон, фыццаджыдӕр алцыдӕр райдайы мадӕлон ӕвзагӕй. Уымӕ уарзондзинадӕй, уый зонынадӕй ӕмӕ сӕ дарддӕр рӕсугъдӕй хӕццӕ кӕнӕм. Сымах бакуыстат ууыл, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг сӕфт ма уа, цӕмӕй ӕнцондӕр ахуыргӕнӕн уа, ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй цыдӕр ногдзинад бацӕттӕ кодтат ацы ахуыры азы. Фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, Иринӕ райдайдзӕн. Раст зӕгъыс, Жанна, ӕрбацыдыстӕм уӕм ног хабаримӕ. Айразмӕ дӕр ма уӕм уыдтӕн студийы нӕ ног чингуытимӕ ӕмӕ загътон, зӕгъгӕ ма нӕм тагъд рӕстӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр иу хорз хабар ӕмӕ йӕ абон ӕрбахастон мемӕ студимӕ. Уый у ног чиныг фыццӕгӕм къласӕн абетӕ. Бакуыстой йыл Дзытиаты Эммӕ ӕмӕ Сидахъаты Анжелӕ. Анжелӕ абон ӕрбацыдис мемӕ, гыццыл фӕстӕдӕр бӕстондӕр радзурдзӕн чиныджы тыххӕй. Ныр дарддӕр зӕгъон, куыд ыл куыстам чиныгыл иуыл, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ахуырадмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй, уыдоны фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы кусджытӕ бавдӕлдысты ӕмӕ бацӕттӕ кодтой мӕнӕ ахӕм диссаджы ахуыргӕнӕн чиныг. Кӕд сын лӕвӕрд уыдис хӕрз гыццыл рӕстӕг кусын та йыл райдыдтой мартъийы кӕрон, раст загътон, ӕвӕццӕгӕн, ацы аз мартъийы кӕрон, уӕддӕр уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ бацархайдтой зӕрдиагӕй ӕмӕ бацӕттӕ кодтой, абонӕй уынӕм нӕ разы. Афтӕ загътай, ома ацы чиныг дӕр бацӕттӕ кодта ЮНЕСКО-йы кафедрӕ. Ӕмӕ мах та се ппӕт дӕр зонӕм, иу-цалдӕр азы размӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕ бацӕттӕ кодта фыццӕгӕмӕй иуӕндӕсӕм къласы онг чингуытӕ. Ахуырадон ӕрмӕг чи дзуры ирон ӕвзагыл, уыдонӕн, чи нӕ дзуры, уыдонӕн та хицӕн чингуытӕ. Иу чиныг рауадзын ма цӕмӕ бахъуыд, Иринӕ? Иу чиныг рауадзын ма бахъуыдис уымӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ уа бар равзарын, цавӕр чиныгӕй йӕ фӕнды кусын, ӕнцондӕр сывӕллӕттӕн цы фӕхӕццӕ кӕндзӕн, сывӕллӕттӕ ӕнцондӕр кӕй бамбардзысты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бацархайдтам ӕмӕ бакуыстам йӕ ацы чиныгыл ӕмӕ йӕ бацӕттӕ кодтам. Ӕрмӕстдӕр йой тыххӕй. Уый мӕнӕн дӕр мӕхи хъуыды у, ӕдзухдӕр ӕй фӕзӕгъын, ахуыргӕнӕгӕн хъуамӕ бар уа ӕрмӕджытӕй равзарынӕн. Раст. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр хуыздӕр цы бамбара, уый сывӕллӕттӕн дӕр хуыздӕр бамбарын кӕндзӕн. Мемӕ разы дӕ, разы дӕн демӕ. Анжела, ды та куыд дӕм кӕсы? Ӕз дӕр уӕлдай ницыуал зӕгъдзынӕн. Ӕцӕгӕйдӕр ныртӕккӕ нырыккон сывӕллӕттӕ не хсӕнады иуылдӕр ӕй зонынц, сусӕггаг нӕу, ирон ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзагыл куыд зынтӕй дзурынц нӕ сывӕллӕттӕ, уый. Ӕмӕ цӕмӕй ӕнцондӕрӕй ахуыр кӕной мадӕлон ӕвзагыл дзурын, ныхас кӕнын, фыссын, кӕсын, уымӕ гӕсгӕ ӕрмӕг хъуыдис бацӕттӕ кӕнын уыйбӕрц хуымӕтӕг, цӕмӕй сын уа ӕнцон ӕмбарӕн ӕмӕ ӕнцон ахуыргӕнӕн, цӕмӕй ирон ӕвзаджы уроктӕм зӕрдӕргъӕвдӕй згъорой, цин кӕной. Ӕмӕ нӕ чиныг куыдӕй федтат, афтӕмӕй йе ддаг бакаст дӕр ирд ӕвӕццӕгӕн рауадис. Фыццаджыдӕр йӕ уыцы кары сывӕллӕттӕн сӕйрагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр цӕстытӕй цы феной, йе уый у. Ӕмӕ уыцы фарст нӕ къухы бафтыдис йӕ ирдӕй, йӕ рӕсугъддзинадӕй. Уымӕй уӕлдай чиныгӕн хъӕбӕр цъар кӕй ис, уый дӕр хорз хъуыддаг у, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ тӕлфаг сты, змӕлаг сты ӕмӕ кӕм цъӕл кӕнынц, кӕмӕй бирӕ скъуынгӕ кӕнынц, ӕмӕ бирӕйы фаг нӕ вӕййы. Ӕмӕ йӕ ацы хъӕбӕр цъар дӕр бирӕйыл дзурӕг у, ома сывӕллӕттӕн архайынмӕ дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни ӕмӕ кусынмӕ дӕр. Йӕ мидис, йӕ хуылфы цы ис, афтӕ йӕ кӕд схонӕн ис, уӕд ууыл куы ныхас кӕнӕм, уӕд ацы ног чиныг фыццаг рауагъдтӕй цӕмӕй хицӕн кӕны? Зӕгъдзынӕн, Дзытиаты Эммӕимӕ бирӕ рӕстӕг кусӕм, иумӕ бирӕ методикон ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, ӕнцон кусӕн у Эммӕимӕ. Ӕмӕ мӕм расыгӕй Эммӕ йӕхӕдӕг фӕдзырдта, ома ахӕм хӕс мӕ размӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ мӕ хъӕуы сӕ автор, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дӕу кой скодтон, мӕм ахӕм ӕхсызгон уыдис, уымӕн ӕмӕ адӕймаг куы куса ӕмӕ куы бӕлла ногдзинӕдтӕм, куы архайа, йӕхиуыл куы куса, уӕд ын ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ разӕнгард кӕны йӕ куысты дӕр ӕмӕ йын фылдӕр ӕнтысы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цингӕнгӕйӕ райстон йӕ уыцы хуынд. Ӕмӕ куы рбадтыстӕм, ӕрныхас кодтам, куыд ӕй саразӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, велосипед аразын ныртӕккӕ цымыдисаг нӕу, ӕмӕ райстам Калоты Римӕйы чиныг, уымӕн ӕмӕ нӕм хиой методикӕ, фыццаг о, хиой методикӕ нӕм фӕкастис ӕнцондӕр, ӕнцондӕр, о, стӕй мӕнӕ дамгъӕты фӕтк куыд равӕрдта, ёмӕ дӕр ӕрлӕмбынӕг стӕм, ӕмӕ йӕ хуымӕтӕджы не скодта афтӕ, уымӕн дӕр ис сӕрмагонд принцип. Ӕмӕ райстам Калоты Римӕйы абетӕ бындурӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахастам ӕм ивддзинӕдтӕ. Уыдон ахӕм вазыгджын не сты, фӕлӕ нӕ куысты абон сты цымыдисаг. Зӕгъӕм, сывӕллӕттӕ мӕнӕ кавказаг дамгъӕтӕ кӕй хонӕм, уырыссаг алфавиты чи нӕ, уыцы дамгъӕтӕ зын дзурӕн сын вӕййынц, зын бахъуыды кӕнын, дзырдты мидӕг уыдон раст нӕ фӕарӕхсынц зӕгъынмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы дамгъӕтӕн радтам сӕрмагондӕй фылдӕр рӕстӕг. Уый размӕ нын ирон ӕвзаджы уроктӕн уыдис фондз сахаты. Ныртӕккӕ та нын ис ӕртӕ сахаты. Мӕ ереумӕ гӕсгӕ сахӕттӕ дӕр фӕкъаддӕртӕ кодтам, уроктӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фӕхӕстӕг кодтам, рацарӕзтам. О, ӕмӕ ер уыцы куыстытӕ бакод. Уырыссаг алфавиты цы дамгъӕтӕ, уыдон та къордтӕ фӕкодтам, уыдон ӕнцондӕр ӕмбарӕн сты, бацамыдтам сын сӕ хицӕндзинӕдтӕ. Уыцы хъуыддагӕн радтам къаддӕр рӕстӕг. Фӕлӕ мын куыд загътон, кавказаг дамгъӕтӕн радтам фылдӕр рӕстӕг. Ердӕм байхъуыстон ӕмӕ дӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ мӕм дыууӕ фарстайы сӕвзӕрди. Фыццаджыдӕр дӕ афӕрсдзынӕн, иугӕр чиныджы автор дӕ, уымӕ гӕсгӕ. Ис тынг хорз ӕмӕ йӕхи бирӕ сты хорзӕй чи вдыста, уыцы ахуыргӕнӕн ӕрмӕг Калоты Римӕйы абетӕ. Цӕмӕ ма хъуыди ног чиныг ӕрхъуыды кӕнын, иугӕр ис цӕттӕ ӕрмӕг, цӕттӕ чиныг, ӕмӕ йӕ ногӕй рауадз, гыццыл ивддзинӕдтӕ йӕм бахӕсс ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕной. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр ацы чиныг нӕма федтон, раззагӕй, фӕлӕ Калоты Римӕйы чиныг ӕмӕ ме скъолайы бонтӕ куы рхъуыды кӕнын, уӕд ӕнӕбафиппайгӕ нӕй, о, фыццӕгӕм, дыккӕгӕм, ӕртыккӕгӕм кълӕсты зынгомау уыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз ма Калоты Римӕйы чиныгыл ахуыр кодтон, ӕмӕ ӕртыккаг къласмӕ иронау чи нӕ дзырдта, уыдон дӕр-иу ӕнцондӕр сдзырдтой. Ома уыцы ахуыргӕнӕн ӕрмӕг йӕхи хорзӕй равдыста. Цӕмӕ ма хъуыд ног исты хъуыды кӕнын? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ рӕстӕг куыд ивы, ахӕм ивддзинӕдтӕ, уыцы ивддзинӕдтӕ царды сӕ фӕд уадзынц. Ӕмӕ Калоты Римӕйы чиныджы дӕр цыбыр ивддзинӕдтӕй нӕ ахицӕн уыдаид, уымӕн ӕмӕ ис ног стандарттӕ, ног ахуырадон стандарттӕ, уыдонӕн ис сӕхи сӕрмагонд домӕнтӕ, ӕмӕ уыдон ӕнӕбахӕсгӕ, ӕнӕбахынцгӕйӕ йӕ уыцы ивддзинӕдтӕ нӕ уыдис саразӕн, йӕ уыцы чиныгӕн нӕ уыдис ӕндӕр гӕнӕн. Дзыхъхъы ног джиппы йӕ рауагътам, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕрмӕджытӕ дӕр сты бынтон ӕндӕрхуызон, уымӕн ӕмӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, цард ивы ӕмӕ ӕхсӕнады цы ивддзинӕдтӕ цӕуы, уыдон хъуамӕ тексты дӕр ссарой сӕ бӕрӕг дарой, о, бирӕ ахӕм хъуыддӕгты фӕдыл. Уый иу фарста уыди, дыккаг та, ӕвӕццӕгӕн, Иринӕмӕ хауы фылдӕр, иугӕр министрады кусӕг дӕ. Ӕрдӕбон Анжела загъта, ома раздӕр фондз сахаты уыди ахуырадон программӕйы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы уроктӕ, ныр та ӕртӕ йеддӕмӕ не сты. Ӕмӕ иугӕр мах национ республикӕ стӕм, иугӕр ис национальный компонент кӕй хонынц, уый, уӕд ницы хуызы ис бацархайӕн, цӕмӕй. Ирон ӕвзаджы уроктӕ фӕфылдӕр кӕной. Уӕлдайдӕр та ныры уавӕр зонгӕ нӕ, се ппӕт дӕр ӕй зонӕм, сывӕллӕттӕ се ппӕт иттӕг хорз нӕ дзурынц иронау. Уӕд ма сахӕттӕ дӕр цӕмӕ къаддӕр кӕнӕм? Ӕртӕ сахаты лӕвӕрди программӕмӕ гӕсгӕ куыд загътам, афтӕмӕй, фӕлӕ тӕккӕ цы национ компоненты кой кӕныс, нӕ, уый скъолайы раттынц мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ уый руаджы нӕ сахӕттӕ дӕр гыццыл фӕфылдӕр вӕййынц. Иу цас? Цыппар сахаты свӕййынц иу компани иу сахат у ӕмӕ уый раттынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз у, фӕлӕ хъыгагӕн ис ахӕм скъолатӕ ӕмӕ сын ӕй нӕ раттынц уыцы сахат дӕр, ма уӕд баззайынц ӕртӕйыл. Разы дӕн, бӕргӕ хорз уаид ӕмӕ куы бакусиккам ӕмӕ нын фӕстӕдӕр фылдӕр нӕ гӕнӕнтӕ куы уаиккой цыппар сахаты, уый тыххӕй ма зӕгъӕм, йе рмӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у, цыппар сахаты дӕр гыццыл у мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй сахуыр кӕной, уӕлдайдӕр абон сывӕллӕттӕ уӕлдайдӕр кусынц ӕмӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр урочы, дарддӕр куы рахизынц, уӕд фылдӕр уырыссагау дзурынц. Фӕлӕ ныртӕккӕ уал рӕстӕг афтӕ у. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ис ахӕм фадӕттӕ скӕнын, цӕмӕй скъолаты сфидар кӕной факультативон уроктӕ алы бон дӕр. Уӕхӕдӕг дӕр куыд загътат, сывӕллон урокты цы дзуры, уымӕй уӕлдай нӕ, фӕлӕ алы бон дӕр ирон ӕвзаджы уроктӕ куыд уой факультативты хуызы кӕнӕ ӕндӕр исты уӕлӕмхасӕн уроктӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ алы бон дӕр сахат, дыууӕ, ӕртӕ сахаты дзурой иронау. Уый зын саразӕн у ӕви не мбӕлы ныры домӕнтӕм гӕсгӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр афтӕ кусынц, ӕмӕ урочытӕ куы раттынц, уӕд ма уый фӕстӕ фӕсурок дӕр рацаразынц сӕ куыст, ис сӕм алыхуызон къордтӕ. Уым сывӕллӕттимӕ кусынц кӕмдӕр аив дзырды дӕсныйыл, кӕмдӕр театр цавӕрдӕр инсценировкӕтӕ цӕттӕ кӕнынц, уӕдӕ кӕмдӕр наукон куысттӕ дӕр цӕттӕ кӕнынц. Афтӕ зӕгъон, ӕрмӕст уроктыл ахицӕн вӕййы. Алывӕрсыгӕй кусынц, парахатӕй кусынц, уый тыххӕй ма архайынц бирӕ алыхуызон конкурсты, конференцитӕ, уӕдӕ уым дӕр ӕвдисынц хорз зонындзинӕдтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кусынц. Дӕхимӕ та ма исты фӕндон уаид, йе ркӕй ранымадтай, уыдон иууылдӕр бӕргӕ хорз хъуыддӕгтӕ сты. Фӕлӕ рӕстӕг куыд ӕвдисы, уӕддӕр фаг не сты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Мамӕ ис цавӕр фӕндыр, уый уын зӕгъдзынӕн. Ӕртӕккӕ сывӕллӕтты дих кӕнӕм скъолайы дыууӕ къордыл. Нӕ иутӕ афтӕ фӕзӕгъӕм мадӕлон ӕвзаг фыццаг къорды чи зоны хорз уыдонӕн, стӕй мадӕлон ӕвзаг дыккаг къорды чи нӕ зоны хорз уыдонӕн, зӕгъгӕ. Йӕ Риосы дыккаг къорды кой куы кӕнӕм, уӕд дзы ис бирӕ сывӕллӕттӕ ирон мыггӕгтимӕ, ирон нӕмттимӕ. Сӕ ныййарджытӕ дӕр дзурынц иронау, фӕлӕ цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ ӕппындӕр сӕхи ма батыхсын кӕной, уый тыххӕй сӕ сбадын кӕнынц фылдӕр уырыссаг къордты. Уӕд цӕмӕн? Махӕй аразгӕ нӕу нӕ райсом, нӕ фидӕн. Ӕмӕ абон куы катай кӕнӕм иууылдӕр, ӕмӕ ууыл куы дзурӕм ӕмӕ нӕ бацархайын хъӕуы, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг ма фесӕфа, уӕд куыд? Ницы дзы ис ӕппындӕр зынӕй нӕ зӕгъын, ацы чингуытыл дӕр афтӕ бакуыстам. Сӕ тексттӕ сты бынтон хуымӕтӕг. Кӕд раздӕр ныййарджытӕ хъаст кодтой ӕмӕ дзы бирӕ зынӕмбарӕн дзырдтӕ ис, ахӕм фӕлтӕрӕнтӕ дзы ис ӕмӕ сӕ сыххӕст кӕнӕн нӕй, уӕд ӕртӕккӕ уыцы фиппаинӕгтӕ иууылдӕр мах ӕркастыстӕм, аиуварс сӕ кодтам ӕмӕ сӕ дзыхъхъыногӕй рацарӕзтам. Ныр та ма сӕ цы хъыгдары? Бауадзӕнт ма сывӕллӕтты, бауадзӕнт ма ахуыргӕнджыты семӕ кусын, ӕмӕ уӕд та ма райсом цавӕр хорз хабӕртты равдисдзысты, уӕд та ма иууылдӕр райдайдзысты дзурын ӕмӕ сыл сӕ ныййарджытӕ дӕр цин кӕндзысты, стӕй махӕн дӕр нӕ куыст зындзӕнис. Ермам ахӕм курдиат ис ныййарджытӕм дзуры ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр уыдонмӕ у мӕ ныхас арӕзт. Курын уӕ, уӕ сывӕллӕтты ирон къордты ныууадзут, кӕд ирон мыггаг хӕссынц, кӕд хӕдзары иронау дзурынц, уӕддӕр, цӕмӕй райсом нӕ фидӕн уа рӕсугъддӕр. Дӕ ныхӕстӕ куыддӕр патриотон хуызы хъуысынц, нӕ? Ӕмӕ дӕуӕй афтӕ дӕ хъуыдымӕ базонын фӕнды, ирон ӕвзаг чи уарзы, чи йӕ ахуыр кӕны, ӕмӕ йӕ дарддӕр кӕстӕртӕн чи амоны, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, патриотизм у. Уӕдӕ нӕу патриотизм у, ӕрвылбон цӕуыл кусӕм, цы нӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ куыд уарзынц, хистӕртӕ куыд уарзынц сӕ мадӕлон ӕвзаг, уыдон дӕр афтӕ уарзой ӕмӕ йыл дзурой. Ӕрдӕбон загътай, ома ӕрмӕджытӕ дзӕвгар фенцондӕр сты, ӕмӕ уый раздӕры чингуытимӕ абаргӕ ныййарджытӕ фылдӕр уымӕй хъаст кодтой. О, ныййарджытӕ. Анжела, ӕртӕмӕ дӕуӕй фехъусын фӕнды, цӕуыл ма бакуыста чиныджы ӕмӕ цӕмӕй фенцондӕр ис, уый размӕ чи уыд, уыимӕ абаргӕ? Фыццаджыдӕр зӕгъдзӕн чиныгӕн йӕ. арӕзт. Чиныг арӕзт у ӕртӕ хайӕ. Дамгъӕтӕ, дамгъӕтӕ ахуыр кӕныны рӕстӕг. Ацы ран ис сӕрмагонд методикӕ. Сывӕллӕттӕ хъуамӕ бӕстон базоной, цы дамгъӕ цӕуынц, цы мыр хъусынц, йе уый раст дзурын, дзырды мидӕгӕй хъусын, фыццаг позици, дыккаг, ӕртыккаг позици. Дарддӕр нывтӕм гӕсгӕ сӕ ныхасы рӕзтыл кусыны алыхуызон фӕлтӕрӕнтӕ, тагъд дзуринӕгтӕ. Иу дзырдӕй чиныджы ис бирӕ ӕрмӕджытӕ адӕмон сфӕлдыстадӕй дӕр, ис дзы цыбыр тексттӕ, чысыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр ахуыргӕнӕджы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ методикон сусӕгдзинӕдты руаджы сывӕллон хъуамӕ базона йӕ риуы ӕрмӕджытӕ. Дарддӕр куы базона дамгъӕтӕ, куы базона уӕнгтӕ иу кӕнын, дзырдтӕ кӕсын, уӕд рахиздзысты дарддӕр литературон кӕсынад дыккаг хаймӕ нӕ ацы хайы ӕмбырдгонд ӕрцыдысты нӕ рафӕлдахонӕй Къостайы тыххӕй, Къостайы тыххӕй базонгӕ уыдзысты Къостайы номимӕ, цыбыр тексты фӕрцы базондзысты, чи уыди Къоста йе мдзӕвгӕтимӕ, дарддӕр Музаферы ӕмдзӕвгӕ, Шамилы ӕмдзӕвгӕтӕ. Иудзырдӕй, Ирыстоны зындгонд фысджытӕ ӕмӕ поэттӕ сывӕллӕттӕн сӕ сфӕлдыстадӕй хай чи бакодта, йе уыдонимӕ, йе уыдон нӕмттимӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис тӕлмацгонд тексттӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ тӕлмацгонд текстытӕ дӕр хъуамӕ ӕнӕмӕнг уой, ома сывӕллӕттӕ хъуамӕ сахуыр уой, базоной уырыссаг фысджыты нӕмттимӕ ӕмӕ нын дзы ис Лев Толстойы тӕлмацгонд текст. Уымӕй уӕлдай нын дзы ис адӕмон сфӕлдыстадӕй аргъӕуттӕ, Нарты кадджытӕй. Уый та мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фыццаг къласӕй фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕ хъуамӕ базоной Нарты кадджыты темӕимӕ. Еросы текстытӕ дӕр адаптацигонд ӕрцыдысты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ, ома гыццыл сты ӕмӕ Нарты кадджытӕ арӕх стыртӕ дӕр раст нӕ фембарынц, нӕ, уымӕн ӕмӕ зын сты, сӕ хъуыды, сӕ мидис. Фӕлӕ сӕ мах адаптаци скодтам ӕмӕ уыцы текстытӕ дӕр хӕрзхуымӕтӕджы зонгӕ кӕнынц Ацӕмӕзимӕ. Ӕмӕ йӕ дӕ чиныгмӕ кӕсын ӕмӕ цал сыфы рафӕлдӕхтай, ныр кӕм дӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ иу афӕдзы кӕронмӕ бахӕццӕ уыдзысты уырдӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дамгъӕтӕ куы базоной, куы базоной кӕсын ӕдӕрсгӕйӕ, ӕмбаргӕ каст, Ома фидарӕй зӕгъӕн ис ӕмӕ зӕрдӕдарӕн афӕдзы кӕронмӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон бауыдзӕн уыйбӕрц текстытӕ кӕсын. Нӕ нысан уыдис йӕ уый, нӕ чиныгӕн йӕ арӕзт у афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хуымӕтӕгӕй, вазыгджындӕрмӕ къахдзӕфтӕ кӕндзысты ӕмӕ базондзысты йӕ уыцы текстытӕ бакӕсын сӕ бон бауыдзӕнис. Уымӕй уӕлдай ма фӕрстытӕн дзуаппытӕ раттын текстмӕ гӕсгӕ, текстимӕ кусын базондзысты, тексты зынӕмбарӕн дзырдтӕ ӕппындӕр нӕй, уыйбӕрц хуымӕтӕг сӕ скодта ӕмӕ сывӕллон хъуамӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтыл ма сӕмбӕла. Ис ма мӕм иу гыццыл хин фарста дӕр. Дӕхицӕн мыййаг кӕстӕртӕ ис? Ерманы фыццаг къласмӕ чи бацӕудзӕн, ахӕмтӕ? Мӕ лӕппу дыууӕмӕ иумӕ ссӕдз азы цӕуы, студент у. Уӕдӕ ууыл бафӕлварын нӕ бон нӕ бауыдзӕн. Мӕ фарста мын ӕвӕццӕгӕн бамбӕрстат. Нӕ бауыдзӕни, фӕлӕ мӕхӕдӕг фыццаг къласы ахуырдзаутимӕ кусын скъолайы ӕмӕ бафӕлвӕрдтай? Се ппӕтимӕ дӕр куыддӕр райдыдтам, чингуытӕ нӕм нӕма уыдысты, фӕлӕ электрон хуызы мӕ къухы уыдис. Ӕмӕ ӕз райдыдтон иуыл кусын фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ. Афӕлвӕрдтон уӕдӕ нӕ. Ӕнцон ӕмбарӕн сын у? Мӕхимӕ гӕсгӕ у. Ис ма мӕм иу фарста. Ацы программӕмӕ куы цӕттӕ кодтон, уӕд кӕмдӕр бакастӕн, зӕгъгӕ, ацы чиныг у ахуырадон ӕрмӕг ӕххуысгӕнӕн ӕрмӕг, уырыссагау учебное пособие. Ерво уӕхи дӕр фӕрсын, куыд автортӕ ӕмӕ куыд бардӕттӕг министрады минӕвар, ахуырадон чиныг у ӕви ахуырадон ӕрмӕг? Хъыгагӕн, нырма ахуырадон чиныг нӕу, фӕлӕ у ӕрмӕг уырыссагау пособи, зӕгъгӕ, кӕмӕй загътай, цӕмӕй йӕ ракӕнӕм ӕмӕ нӕ йӕ ахуырадон чиныг суа, уый тыххӕй дӕр та нӕ хъӕуы цавӕрдӕр домӕнтӕн цӕмӕй дзуапп дӕтта, ома экспертизӕ ма цӕмӕй ацӕуа. Ныртӕккӕ кӕд экспертизӕ ацыдис, уӕддӕр уый махмӕ ам республикӕйы, фӕлӕ йӕ цӕмӕй мӕнӕ урсагау федеральный перечень кӕй хонӕм, уырдӕм бахӕссӕм, уымӕ нырма бирӕ Иу цалдӕр азы бахъӕудзӕн. Цалдӕр азы йыл ӕвӕццӕгӕн нӕ бахъӕудзӕни, фӕлӕ йыл. акусын хъӕуы, ууыл. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, Ӕмӕ-иу цас рӕстӕг ацӕуы? Афӕдзӕй къаддӕр нӕ уыдзӕнис уыцы куыст дӕр, афӕдзӕй къаддӕр нӕ уыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уымӕн дӕр ис сӕрмагондӕй йӕхи домӕнтӕ, йӕхи къӕпхӕнтӕ, рӕстӕгмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр хъуамӕ афтӕ арӕзт ӕрцӕуой. Фӕлӕ дарддӕр кусдзыстӕм. Нӕ нысан ныртӕккӕ уый у, ӕмӕ нӕ чингуытӕ иууылдӕр Иосы переченьмӕ цӕмӕй бахӕссӕм, ахуырадон ӕрмӕг цӕмӕй мауал уой, фӕлӕ чингуытӕ ӕмӕ сӕ мах дӕр нӕ сӕрбӕрзӕндты бынтондӕр куыд хӕссӕм, афтӕ. Стӕй ма бирӕ ӕндӕр предметтӕм куы кӕсай, англисаг ӕвзаг, ӕрдззонынадмӕ ма ӕндӕр цавӕрдӕртӕм, уӕд сын вӕййынц кӕнӕ электрон хуызы тетрӕдтӕ, кӕнӕ ма семӕ уӕлӕмхасӕн ӕрмӕг тетрӕдты хуызы, кусӕн тетрад, нӕ кӕй хонынц ахӕм. Ацы чиныгӕн ӕрмӕгӕн ахӕм фӕрӕз уыдзӕн? Ис. Ацы чиныгӕн ис къухфыстытӕ. Нӕ йӕ уынын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фарстон. Ӕмӕ нӕ къухмӕ нӕма ӕрбафтыдысты, мӕнӕ мӕнӕ ӕрбахӕццӕ уыдзысты. Рауагъдад сты. Сты, о, ӕртӕ къухфысты, ӕртӕ тетрады, о, фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг. Уымӕй уӕлдай ма фӕхӕццӕ кӕны кӕронмӕ методикон амындтытӕ, ома ахуыргӕнӕг цӕмӕй ӕнцонӕй ӕмбара, урочы цы куса, цыдӕриддӕр уӕлӕмхасӕн ӕрмӕджытӕ зӕгъӕм, сӕрмагондӕй иу урокмӕ, уыдон иуылдӕр уым ӕмбырдгонд сты, ӕмӕ иуылдӕр мӕнӕ-мӕнӕ фӕуыдзӕн конд кӕронмӕ ӕмӕ бафтдзӕн ахуыргӕнджыты къухы, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа урокмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнын. Мӕ гӕсгӕ уый дзӕвгар фенцондӕр кӕны ахуыргӕнӕджы авналӕнтӕ дӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт у. Сывӕллӕттӕн дӕр. Ног ахуыры аз райдыдта, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый агъоммӕ ӕмбӕлыдыстут ахуыргӕнджытимӕ, ныхас кодтат ӕмӕ уӕ, ӕвӕццӕгӕн, фарстой, Ахуыр аз куы райдайа, уӕд кӕцы чингуытӕм гӕсгӕ кусӕм ӕмӕ нӕ ныр кӕй фӕлварӕм ӕмӕ кӕй хъуамӕ сбӕрӕг кӕнӕм, нӕ цас пайда уыдзӕн уый, ӕви раздӕр кӕуыл куыстам, уыдоныл? Сымах-иу сын цавӕр дзуапп радтат? Ацы аз сывӕллӕттӕ, фыццагкъласонтӕ цавӕр чиныгмӕ гӕсгӕ ахуыр кӕндзысты? Мах цы рӕстӕг сӕмбырд кодтам, се ппӕтӕн дӕр бамбарын кодтам хабар, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм чиныг мӕнӕ-мӕнӕ фӕзындзӕнис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг уроктӕ сывӕллӕттимӕ кусынц дзургӕ ныхасы рӕзтыл. Ӕнӕуый зонгӕ кӕнцум сӕ чингуытӕ ма уӕвгӕ уыйбӕрц дӕр нӕ хъуыдысты. Нӕ сӕ фӕкъуылымпы кодтам. Нӕ сӕ ӕппындӕр сӕ нӕ батыхсын кодтам. Ницӕмӕй батыхстысты. Ома къуылымпыйы тыххӕй нӕ, фӕлӕ фылдӕр се ргом цавӕр чингуытӕм? Ацы чингуытӕм ядоммӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты иууылдӕр. О, ӕртӕккӕ сыл райдайдзысты кусын ӕмӕ мӕнӕ сӕ дзургӕ уроктӕ, сӕ дзургӕ уроктӕ уыдон дарддӕр ахӕццӕ кӕндзысты ныр хӕрдгӕй фалдӕр. Ома йе дамгъӕтӕ ӕмӕ дзырдбӕстытӕ иу цасы фӕстӕ райдайдзысты ахуыр кӕнын программӕмӕ гӕсгӕ? Мӕй дыууӕ мӕй фӕстӕ? Раздӕр? Раздӕр. Мӕнӕ дзургӕ уроктӕ фараст урочы йеддӕмӕ не сты дзургӕ уроктӕ. Мӕнӕ нывтӕм гӕсгӕ схемӕтӕ куыд кӕсын хъӕуы, нӕ? Уыдон сты фараст урочы. Дарддӕр райдайдзысты дамгъӕтӕ ахуыр кӕнын, нӕ? Уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕвзагӕй дӕр гъеуӕдмӕ райдайдзысты Ӕмхуызон цӕудзысты, нӕ? О, бацархайдтам, цӕмӕй ӕмхуызон цӕуой, нӕдӕр раздӕр, нӕдӕр фӕстӕдӕр, нӕ? Мӕ рӕстӕджы дӕр афтӕ уыди скъолаты. О, мӕ ерыл дӕр бакуыстам. Ӕртӕккӕ уыцы домӕнтӕ се ппӕт дӕр мӕнӕн стандартты домӕнтӕ иуылдӕр афтӕ арӕзт сты. О, стӕй афтӕ ӕнцондӕр у сывӕллонӕн дӕр, ома уырыссагау ӕрацыдысты ӕмӕ иронау дӕр цӕуынц уыцы иу рӕстӕджы. Ӕмӕ йӕ абарӕн ис, зӕгъӕм, цавӕр дзырдты хъуысы. Иу дзырдӕй бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис методикӕйы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнг афтӕ. Иу дзырдӕй мӕнӕ Иринӕ куыд загъта, афтӕмӕй бирӕ нӕ батыхсын кодтам ахуыры процесс, бирӕ ӕнхъӕлмӕ, бирӕ нӕ банхъӕлмӕ ӕртӕ къуыри, нӕ? Ӕртӕ къуыри. О, ӕртӕ къуыри дӕр нӕ рацыди. Ӕртӕ къуыри дӕр нӕ рацыди. Ома, цалынмӕ сывӕллӕттӕ скъолайы ацахуыр уой, цалынмӕ ӕртыгай уроктӕ йеддӕмӕ сӕм нӕма вӕййы. Ома, алцӕуыл дӕр ахъуыды кодтам. Алцӕуыл дӕр ахъуыды кодтам. Ома, уымӕ гӕсгӕ ахуыры процесс ӕппындӕр къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ баййӕфта. Иуӕй-иу ахуыргӕнджытӕ ма сӕ куысты фӕпайда кӕнынц, кӕд ӕй раст бахъуыды кӕндзынӕн, Пол Пимслеры методикӕйы. Кӕд ма нӕ рӕдийын, уӕд ӕй хонынц лингофонон курс дӕр, нӕ? Ома сывӕллон уыны, кӕсы ӕмӕ ма хъусы, раст куыд дзургӕ у, уый. Йе ныртӕккӕ уый хъӕуы ӕви ахуыргӕнӕгмӕ хъусгӕйӕ дӕр бамбарӕн ис, раст куыд дзургӕ у, бахъуыды йӕ кӕндзӕн ӕмӕ йӕ хӕдзары нал хъӕудзӕн аудио хъусын? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон ӕвзаджы урокты хойсы ӕрмӕджытӕй уӕлдайдӕр фыццаг къласы нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ. Удыгас, как живой звук. Гьер ахуыргӕнӕг куыд аив дзуры, уымӕ гӕсгӕ ӕнцондӕр ын уыдзӕн, ахуыргӕнӕг ын ӕй цалдӕр хатты дӕр сфӕлхат кӕндзӕни, йӕхӕдӕг дӕр нӕ, йӕхицӕн дӕр нӕ зӕгъын кӕндзӕни. Уымӕй уӕлдай ма, хе уыцы дзырд, зӕгъӕм, цы дзырд ахуыр кӕн, цы ног дзырд базыдтой рабон урочы, уый ма цалдӕр хатты хъуыдиады мидӕг дӕр сфӕлхатдзысты ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ дарддӕр, зӕгъӕм, ис дзы ахӕм ӕрмӕджытӕ, мӕнӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы специалисттӕ бацӕттӕ кодтой, ис дзы мӕнӕ мультиктӕ иронау сӕ ратӕлмац кодтой, ома йодонӕй дӕр урочы спайда кӕнӕн ис. Суанг рӕвдауӕндӕттӕн, рӕвдауӕндоны сывӕллӕтты сывӕллӕттӕн дӕр бацӕттӕ кодтой ӕрмӕджытӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъусынц аргъӕуттӕ, чысыл ӕмдзӕвгӕтӕ, тагъддзуринӕгтӕ. Ӕмӕ йодонӕй дӕр ирон ӕвзаджы урочы мах дӕр пайда кӕнӕм. Уый дӕр тынг интернеты тыгъдады сты. Ныртӕккӕ бирӕ ӕрмӕджытӕ ис, бирӕ уӕлӕфтуантӕ ис телефонты дӕр ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕ дӕр пайда кӕнынц, ахуыргӕнджытӕ дӕр дзы пайда кӕнынц. Ирина, ӕз дӕр зӕгъинаг дӕ. Мӕнӕ Иосиф-уӕлӕфтуаны тыххӕй Паддзахадон программӕ Ирон адӕмы национ культурон райрӕзты фӕлгӕтты мах дӕр кусӕм Иосы уӕлӕфтуаныл аудиобалц, зӕгъгӕ, ӕмӕ йом бацӕттӕ кӕндзыстӕм хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ, ныффысдзыстӕм ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, мӕнӕ Анжела кӕй кой кӕны, уыдон, ӕмӕ сӕ тагъд рӕстӕджы уырны нӕ фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм скъолатӕм дӕр, рӕвдауӕндӕттӕм дӕр, ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ бон пайда кӕнын уыдзӕнис уыцы ӕрмӕджытӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдзӕни ӕнцондӕр уый тыххӕй ӕмӕ Кӕд иннӕ предметтӕн ӕнцон у, цӕмӕй байгом кодтой интернет, афыстой, цы дӕ хъӕуы, уый нӕ, ӕмӕ дӕ фӕнды ахӕм, фӕнды, ома ис сын равзарыны бар, уӕд махӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн уыд тынг зын, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй иу урокӕн пълан ныффыссай ӕмӕ мӕнӕ Анжела куыд зӕгъы, иу урок рацаразай афтӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн цымыдисдзинад сӕвзӕрын кӕнай, цӕмӕй кӕмдӕр хъазгӕ дӕр акӕнай, уый тыххӕй йыл цас бадын хъӕуы. бирӕ. Мӕнӕн мӕнӕ йӕ ахӕм улӕфтуантӕ фылдӕр куы уаид, ахӕм ӕрмӕджытӕ нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уаид тынг хорз ӕмӕ мах дӕр кусӕм Иосы фарстатыл. Фӕлӕ мӕм ис иу курдиат ахуыргӕнджытӕм, чи сыл куса, уыдонмӕ мӕм кӕд гӕнӕн ис, уӕд мӕм ахӕм курдиат ис, цӕмӕй ма фӕзивӕг кӕной ӕмӕ сӕ фиппаинӕгтӕ фӕхӕццӕ кӕной. Ӕмӕ мӕ иуылдӕр ӕй зонынц, райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнджытӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ йӕм фӕхӕццӕ кӕной уыцы фиппаинӕгтӕ, кӕннод мӕнмӕ дӕр кафедрӕмӕ. Ёй нын уыдзӕн стыр ӕххуыс ахуыргӕнджыты рдыгӕй, цӕмӕй мах ацы чиныгыл ноджы хуыздӕр бакусӕм, бӕстондӕр у, цӕмӕй ноджы ӕнцондӕр уа, ноджы аивдӕр ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ саразын хъӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ ахуыргӕнджытӕ фехъусдзысты ӕмӕ ныр ног чиныг куы фӕзына, уӕд ахуырдзаутӕ дӕр, ныййарджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕнӕмӕнг фысдзысты, уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ногдзинадӕн дӕр аргъгӕнджытӕ бирӕ вӕййы. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ацы чиныг сын дзӕвгар ӕнцондӕр кӕй уыдзӕн ӕмӕ сӕ мадӕлон ӕвзаг удуӕлдай кӕй бауарздзысты. Ног ахуыры аз райдыдта ӕмӕ уӕ кӕд мыййаг ныййарджытӕн, сывӕллӕттӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн исты зӕгъын фӕнды, кӕнӕ ӕндӕр искӕмӕн? Уымӕн фӕнды Эммӕйы номӕй, мӕхи номӕй ацы чиныг аразгӕйӕ махӕн чи баххуыс кодта ӕмӕ нӕ уӕлхъус ӕнгом чи ӕрбалӕууыди, йӕ уыцы командӕйӕн, йӕ уыцы къордӕн се ппӕтӕн дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын ӕмӕ сын зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм бузныджы ныхӕстӕ куы фехъусы цыфӕнды специалист дӕр, уӕд дарддӕр ноджы разӕнгарддӕрӕй кусдзӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ дарддӕры ӕмгуыстад ноджы ӕнтыстджындӕр уыдзӕн. Иринӕ, ды та? Архайдзыстӕм. Мӕн фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ацы чингуытӕ зӕрдиагӕй райсой, ахуыр кӕной, ахуыр бӕрзӕндтӕм схизой ӕмӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурой, цӕмӕй нӕ фидӕн уа нӕ абонӕй рӕсугъддӕр. Ома нӕ программӕйы райдиан куыд загътам, афтӕмӕй алцыдӕр райдайы ахуырадӕй. Ахуырад та фыццаджыдӕр хъуамӕ райдайа мадӕлон ӕвзагӕй, ӕмӕ нын ныр уымӕн ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр.